tawon. Ginay tawon di pagtabo kay kaslan pati ka. Pag ginay tabo kay kaslan pati ka lab. Ginay magbantay. Magbantay. Hi, sakang bibi. Bagong takaron, waligsan ko. Sige ka. Saan ni siya? Oy! Isa. Duha. Sige pa eskwela gali ko para dili madlo akong number. Hala, isa ka litro. Sulod na diri. Ay, kasi kag ngisi-ngisi, di ko concentrate kay magtutok ko nimo kay gago kay kagis ko. Nga.